Alright everyone, welcome back to my channel, MVJ Reacts. We're going to react to Azami doing an interview. So let's check it out. すみません、何でしたっけ、質問が。質問は、英春の楽曲ばかりですが、はい、世界観としてのこだわりがあるのでしょうか。はい、あります。はい。はい、ちょっとじゃあお答えすごいなんか、はい、久しぶりにこういう質問も答えるな。おなんかそうですね、ラブバイツはですね、 Question: Why are the two gentlemen not looking at her? Is this a normal thing in Japan? At least when I was in Japan, I never noticed that. Usually, just like it is here in AmericaYou're in a conversation with somebody, you're looking at them and they're looking at you. So, maybe someone could put in the comments why they're not paying attention to her. Okay. ですね。全曲英語詞でやらせてもらってるんですけども、まあ、もともとその、まあ、いろんな国で、ライブとかもやりたいなって思いもあったんですけども、なんかそれをだからといって英語詞っていうふうに思われがちなんですけども、それよりはなんかやっぱ私たちの中でまずヘビーメタルっていうのはとにかく楽曲を楽しんでもらいたいなっていう思いがありまして、でまあもちろん日本語の方が日本の方にはまあ伝わるかもしれないんですけど、まずはその内容とかその意味合いよりもサウンド、うん、サウンドがダイレクトにこう届くといいなっていうのが思いがありまして、うん、でなので、まあ、私の声も一個の楽器として捉えてもらって、まずはその楽曲を純粋に。 That's funny that she says that, because I made a comment about how、I was a fan of、Aku Sando.And though her songs were 99.9% Japanese, and every once in a while an English word was in there, I made the same reference that she is making, a reference about her using the English words as a sound. And so I thought that was kind of funny that she mentioned that. But I gotta admit, I thought the reason why they were using English words was for a much broader appeal. They claim English is the international language. So that's what I thought, but apparently, as am I. Ah, fuck. You know, I'm still getting used to this. She said it's the sound that's priority. Okay. 曲を純粋にこう何もこう頭の中にその内容が来る前に、まずは楽曲を純粋に楽しんでもらいたいなっていう思いがあって英語にしました、うん、はい、っていう思いが本当あります、うん、確かにね、私も、まあ、ラブファイスファンとしてしょっちゅう YouTube とか、はい、まあ、車の中もかかってるんですけど、はい、ありがとうございますいまだにやっぱり歌詞を全部理解してるからしてないのよねでも聞いてるのよね、はい、なんかそれでもやっぱ楽しんでもらえるのがヘビーメタルなのかなと思っていて、なるほど、はい、で後から、うん、あ何言ってんだろうとか、うん、キャーとかでしょそれは、うん、それは言ってないし意味ないし、あんまりそこに意味がないキャーも言ってない、キャーも言ってないし、なので後からこういろいろ内容を見てなんか新たな発見をしてもらったりとかしたら楽しいのかなっていう気持ちがありました、うんうん、なるほど、っていうこだわりがあります。実際自分もこの間ライブを生で見させていただいて、はい、でまあ、今日は多分まあ、ラブバイツさんのファンの方と、はい、あとブラドラブのファンの方、はいはい、まあ、見られてると思うんですけど、はい、まあ、特にブラドラブのファンの方にもですね、はい、ぜひちょっと。 Alright, soVlad Love is a band. Okay, well, that answers my question I had earlier. So no need for anybody to put in the comments what she is talking about. Okay, so it's the name of a band.
And obviously I spoke too soon. They obviously do look at her in conversation. For whatever reason, in the beginning they were, I still don't know what the heck they're looking at off camera, but obviously they do look at each other when they're talking. So I apologize for jumping too soon and thinking that they were just going to ignore her through the conversation, you know, not pay attention to her while she talks. But obviously, that was incorrect. ぜひちょっとラブバイツさん の,、はい、あのオープニング曲以外の曲も本当に聴いてほしいなって、はい、嬉しいです。そうですよね。ありがとうございます。はい、本当に聴いてほしいです。もうたくさんいい曲がありますので、ぜひ。むちゃくちゃかっこよくて。いや、そうですね。で実際あのライブの時にも、うんうんまあ、かなりこう存在感とか、うんまあ、世界観みたいなものがすごい圧巻で、はいはいまあ、実際あの、まあ、ライブ聴いてる間も、まあ、ずっと、まあ、この5人だけでこの会場の音を全部作ってるんだなと思ったら、うんまあ、それだけでずっと鳥肌立ってました。あなので今日お会いできて本当に感激です。ありがとうございます。ただのファンじゃないですか。そうですね、ファンワークですか。今日そういうわけでいらっしゃっていただいたんで大変嬉しいです。ファンのコメントでしょ。ファンワークなので、ね、ありがとうございます。でもね、あのドームシティはね、あの浅見さんの MC の2人でね、何人のおじさんが何人だと思ってますか。いやもう私たちも本当に1年以上ぶりというか、もう本当にあの日を心待ちにしていたので、やっぱり今日は喋らせてくれと。All right, so she said it's been like a year. So I don't know when this was recorded, but I'm going to take the blind faith that this was post-pandemic. If anyone knows, put in a comment. Is that why she's referring to it's been like over a year that because of restrictions they couldn't perform, but now they could?Let me know. この思いを。いやあれね、すごいなんだろう。本当に話したかったなっていう気持ちでいっぱいでした。あれはね、いや本当ね、私と一緒に、まあ、吉村さんも含めて行ったんですけど、うん、まあ、うん、オーバーアラウンド50と言ったらあれですけど、普通に泣いてましたからね。いや泣いてたね。でみんなあの横で泣いてるの分かってんだけど、お互いみんな顔合わせないで。確かに。そうですね、本当に感慨深いライブに。いやあれは感動的です。あれはすごかった。はい。あさみさんのみと知る面白いラブバイツ事件簿を教えてください。事件簿、なんかみんなの方がいっぱい知ってそう。確かに。なんかあ、じゃあ一応このブラウドラブ関連ということで、うんまあ、タイトルを Winds of Transylvania に、うんまあ、したときに、Winds of Transylvania. Not done that one yet. So at least I know I have another video to get to react to. That's that should be good. I mean, everything I've heard from them so far has been great. So まあ、したときにですね。まあまあ、うちメンバーみんな基本的にタイトル全然覚えてくれないんですけど、あとタイトル曲名って一番最後につけるんですよ、はい、なので仮タイトルの方がみんな入っちゃってて、なるほどなるほど、全然みんな覚え得られないんですね。これもそうでしたもんね。そうなんです、仮があったじゃないですか、はい、でなのでそっちで読んでたりとかしたんで、うん、であのまあ、私がすごい思いを込めて作ったタイトルだったんですけど、あの、まあ、うちの宮子さんがあの何やったっけ何やったっけほらもう何やったっけ何やったっけって言って、あのシルバニアファミリーって言ってました。全然もうアニメと、まあ、ほんわかした方ですね、シルバニアファミリーと言ったら。トランシルバニアでもない。トランシルバニアでもなかった。ちょっとしか合ってなかった。本当にそういうのがでも多々あります。うちは本当に多々あります、雰囲気でものを喋ってるので。いやどうぞ。大体合ってないですね。MV の、ね、撮影現場とかもお邪魔させてる時に、はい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 、宮子さんのキャラ好きですね。そうですね。本当に一家に一台、一家に一台、一家に一人いたら面白いんじゃないかっていうぐらい、あの本当衣装とかも
なんだろう、ラブバイトの本当最初のライブの時かな、本当最初のライブの日に靴持ってこなかったり今からせっかくみんなの前でお披露目するよっていう時にあ、靴忘れたわみたいな感じで現地調達みたいな、海外のもうブラッドストックって言ってあのメインステージで、運よく本当メインステージでやらせていただいた時も一人でなんかうちはもう用意できたでとか言ってみんながこう一生懸命大丈夫大丈夫って言ったらなんかあーもう大丈夫やでって言ったら一人で黒い靴で出てました。あんなに白い、みんなが白で頑張って統一してる中、平気で黒い靴であのギター弾いてました。でもごめんなさいね、またちょっと今日ねいっぱい喋っちゃうんですけど、はい、もう宮子さんの話で、ね、思い出すと、私ね一番やっぱ大好きな曲って、ラブバイさんのエッジオブザワールドなのね。であれが宮子さんのピアノから始まったりするわけですよ。彼女はもうほんとピアノも弾けますからね。あれがね、たまらないのよね。いやありがとうございます。ぶっちゃけあのエッジオブザワールドで私あのラブバイスさんにオファーしようと決めました。ああそうなんだ。皆さんもしあの聞いたことなければ、はい、オフィシャルではあれかな、ツアーの映像しかないのかな。あ、どうなんだろう。オフィシャルではツアーの映像かな。ゼップの出してないかも。もしあの DVD でしか出してないかもしれないですね。エッジオブザワールドの浅見さんの、あの What is at the end of life ね、ドア、合ってました合ってました合ってたと思います What is at the end of life はい、のラーラーって決めましたあそこの伸ばすところですね、ロングトーンのところですね。あれがもうたまらなかった。ありがとうございます。また初めの下りとちょっと被っちゃうんですけども、はい、あのこれだけガチガチのヘビーメタルをやってきてる中で、はい、この意外なこうアニメとか、はい、あとまたイチゴと、まあ、どうしてこうコラボを受けていただけたのかなっていうのがずっと疑問に思っていて、ぜひなんか本音が聞ければなと思ってました。もうお断りする理由が見当たらないぐらい私たちにとって本当に光栄なお話だったんです。もともとそのアニメとか、あの、まあ、それまでも全然縁がなくって、あのアニメの主題歌とか何かやりたいねみたいな話を本当にずっとしていたの で、うん、でそういうお話いただいて、さらにその本当にそのメタル、私たち の、 そのヘビーメタルっていうものに対して熱い気持ちを持ってオファーしてくださったので、なんかこれをこう変えて何かに違う形で変えてくださいとかじゃなかったので、こんなありがたい話はないなというので、私たちにとってものすごく嬉しいお話でした。なので全然本音をって言われたけどこれが本音です。 OK, maybe I'm wrong, maybe it's not a group. Is this a cartoon animationI'm really confused, people. I keep going back and forth. First, I'm thinking it's a rock group they're talking about, but now they're talking about her, how Love Bite used a song and an animation. So, are these the creators of that animation? Let me know, someone, please. 本当に良かったなと思ってます。まとめると、はい、社長が頑張ったってことですかね。そういうこと。そうですね。いなんかいい仕事ね、しかもこんなアットホームでなんか面白いことがたくさん繰り広げられるとも思ってなかったので、いや本当にいい出会いをさせていただいたなと思ってます。ありがとうありがとうございます。楽しく真剣にいった、まあ、いちごアニメーションのモットーではやっているもののですね、はい、やっぱねラブバイスさんとの出会いはやっぱり非常に大きかったと私も思ってます。ね。That was fascinating. I'm confused. I don't know which... either way, I've never heard of what they're talking about. So again, please put in the comments what the heck they're talking about. It's nice to hear her talk. And that was a funny story they're talking about with the forgetting the...shoes and then having the wrong color shoes on and everything.
That was funny. It's nice to see that they share that side of what, you know, they had gone through. So, anyways, I hope you guys enjoy this. And again, hopefully someone there out there can help educate me on the backstory to this interview and when it was. Again, I think this was after the pandemic, but that I'm not 100% sure. All right, until next time, you guys take care of yourselves and the ones you love. Bye-bye.